eto, os o'n i'n dweud, i ledaenu y wybodaeth yna am wneud penderfyniadau. Na dim yn rhaid i bobl ifanc eistedd nôl yng Nghymru a jyst derbyn pethau fel ag y maen nhw. Bod y brif neges ydy, os oes a bethau ydych chi'n anhapus yn eu gylch, yna mae yna ddull o mynd o'i chwmpas i newid pethau i'r gwell. A dwi'n meddwl bod y ddraig ffynci gyda'r potensial i newid pethau. Mae wedi cael ei strwythuro ydy, mae'n bwysig i ddraig ffynci, wrth gwrs, beidio cael y ddelwedd o dim ond rhai plant sydd yn ymwneud â ddraig ffynci. Mae rhaid i'r system fod yn treiddio reit drwad, bod chi gyd yn medru dylanwadu a gweithredu ar ran pobl ifanc Cymru. Unwaith gowch chi hwnna, yna mae beth â chi'n ei drafod wedyn, mae rhaid o fod yn allweddol, a mi all bobl ifanc wedyn newid trefn pethau yng Nghymru.